Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai lah abih jaleh dek dunsanak nan tasabuik ABSSBK tu. Adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kalau ABS itu berarti harus bertauhid, karano dalam ABS itu sakali disabuikan sarak. Sarak nan kaduo di dalam sarak basandi Kitabullah. Kalau masalah sarak basandi Kitabullah, awak alah samo-samo tahu. Tingga lai konsekuensi awak basamo-samo untuak bana-bana konsekuen sarak basandi Kitabullah Al-Quran itu. Kalau masalah sejarah, walaupun banyak versi, tantulah harus awak saling bertanya jawab untuak manantukan mano nan janiah, mano nan karuah, mano nan adie ka untuak samo-samo kito pakai. Kalau lah basuo nan janiah jo nan luruih, lah bisa tu awak katokan ka nan mudo-mudi. Untuak samantaro ikolah program dalam bantuak kurikulum nan ambo usulkan. Itu sacaro detailnyo, tantulah awak duduak basamo-samo mambahasnyo. Indak ado nan instan, indak ado nan tibo-tibo piawai, indak ado nan tibo-tibo tahu jo paham. Sagalo sasuatu harus dan pasti mambutuhkan pembimbing dan penghantar sacaro intensif. Itu sacaro dalam bantuak kurikulum. Kan lai tabaco dari sanak tu. Iyo ndak murah doh. Dan harus bertatap muka langsung minimal 6 hari awak duduak basamo. Tarimo kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 6 hari duduak basamo, udah kayak rapat aja.